Islam rè rahmatan lil alamin. Akadhi sè ampon serrèng èsampayaghi bi' sèngko' bahwa rahmatan lil alamin jârèya tidak harus pas lembut-lembut terros. Dhâddhi rahmatan lil alamin kowa Islam rèya menerapkan satu tindakan, satu pelaksanaan hukum sè bisa efekka kaangghuy anampa'aghi kanesserran dâ' ka orèng alam kabbhi. Conto, di antarana dhâbuna ulama arapa? Dengan cara rèya nèser dâ' ka sè laèn, sopajâ orèng laèn ta' nèndhâ, otabâ nèser dâ' ka masyarakat sekitar, sopajâ orèng masyarakat sekitar ta' apa nyamana, ta' ècapo' bânnyèr. Ajiyâ kan rahmatan lil alamin jhughân. Arapa bi' Islam èpaènga' rèya? Ma' pas diperlakukan sedemikian. È dimma ca'na Islam rahmatan lil alamin? Wa tarwi'ul muslimina. Bân matakerjhât orèng Islam. Wah, ya, matakerjhât orèng Islam. Karena termasuk arè apa, nyakè'è orèng Islam, ya. Orèng matakerjhât. Èko'-tako' bân kabhâr, ya, jhâ' dhân-bâdhân. La yahillu lil muslimin ay yurawwi'a musliman, dhâbuna Kanjeng Nabi. Ta' halal bagi orèng Islam matakerjhât dâ' orèng Islam. Ya, polana ponapa? Polana dhâbuna Kanjeng Nabi, "Innallaha yakrahu adzal mu'minin." Allah Ta'ala rèya bâji' ta' suka ka orèng rè nyakè'è orèng Islam, dhâddhi matakerjhât. Dhâddhi dhâbuna Tan Ghuru matakerjhât orèng Islam tongghâlla apa? Dhâng-kadhâng nabur kabhâr-kabhâr hoak nga' satèya sè apa, sè matako' dâ' ka orèng. Nabur-nabur kabhâr hoak. Ya, arè maso' jumlana matakerjhât orèng Islam. Tongghul sabbhân, ya, tongghul sabbhân, apa? Saamponna kejadian tsunami Aceh, saampon kejadian tsunami Aceh, pas bâdâ kabhâr è Madhurâ bahwa, apa nyamana, tasè' lao' bân tasè' dâjâ, Pak, asalamnan can, ya. Tasè' tersebar kabhâr. Takerjhât rèng-orèng, patako' kabbhi rèng-orèng. La, jhâ' nga' jârèya, jhâ' apa nyamana, jhâ' kalako bi' abâ'. Dhâddhi abâ' rè jhâ' sakor nabur kabhâr, jhâ' sakor abhânta. Mungkin rajin bhârâng sè marowat ka orèng Islam, jhâ' kabhânta. La, kecuali kèng la kala betul-betul nyata. Betul-betul nyata, jhâ' anu, dhâddhi jhâ' pagiridu. Jhâ' membuat kegaduhan. Ya, terros, wa tarwi'ul muslimin, dhâddhi matakerjhât orèng Islam. Wa qat'ut thariq, bân mèghâ' jhâlân, dhâddhi anu, dhâddhi begal, ya, dhâddhi begal. Arè qat'ut thariq, arè ta' ollè. Qat'ut thariq. Dhâddhi, paman nang ngèlèn jhâlân, setiap orèng lèbât, ètodhong masalah, arè nyamana qat'ut thariq. Qat'ut thariq. Wa yuhaddu bihasabi jinayatihi, bân èhadda pasèra orèng sè mèghâ' jhâlân kèto kalabân sakèrana perrèna orèng. Dhâddhi orèng ènga' arè kodhu had sesuai perrèn, tapè dinna' sè ngahad arè harus pamarènta. Ya, ta' ènèng bânnè orèng-orèng ra'yat. Mon rèng-orèng ra'yat ta' ollè, karna dhâggi' bisa animbullaghi patennang sè lebbi rajâ polè, ta' dhâggi' marè. Ajâ' neng Madhurâ, salang bâlis, salang bâlis, ta' dhâggi' marè. Dhâddhi dinna' sè ngahad rèya harus pamarènta. Dhâddhi jhâ' sakèng bâdâ qat'ut thariq, orèng mèghâ' jhâlân, paman kita mempunyai kemampuan, ya, apa, kita laporraghi dâ' ka pamarènta, kaangghuy èpèghâ', malè la pamarènta la sè ngurus. Tapè mon jhâ' sakèng hokom Islam rèya la. Imma bi ta'zirin, anojjhun kalabân ta'zir, èajar, èberri'in apa, tindakan sè kaangghuy animbullaghi efek jera. Ta'zir, bâ' ètokol, masalan, otabâ mungkin èokom, bân laèn samacemma. Ya, pamarènta la sè atugas, ya. Au bi qat'i yadin wa rijlin, otabâ kalabân ètogel tanang bân sokon, otabâ ètogel bân tanang bân sokon, arè mon sampè' ngala'. Dhâddhi sè èta'zir rè mungkin kèng karoghun, masalan, karoghun kalakowanna rok-ngèrok. Neng ghir-pèngghir jhâlân bilâ bâdâ orèng lèbât, èganggu. Èganggu, laporraghi ka pamarènta, dhâggi' bi' pamarènta marè èta'zir. Bâ' èokom, bâ' dârem, bân laèn samacemma. La mon sampè' satèya orèng jârèya sampè' apa? Sampè' ngala', ngarampok nyaman, ngala' bâdâ orèng lèbât, èkala' apa nyaman, èkala' pèssè, nè, bân laèn samacemma. Arè kalabân ètogel tanangnga bân sokon. Min khilafin, dâri tabhidhâ. Min khilafin, min khilafin, dâri tabhidhâ. Artèna, dhâddhi masalan, sè kangan bân sè kacèr, ya. Tapè sè ngarè kodhu pamarènta. Au yuqtalu, atau èpatè'ana. Atau èpatè'è. Arè mungkin apa? Mungkin, apa nyamana, mungkin matè'è. Wah, neng-neng è pèngghir, neng-neng apa, rok-ngèrok, aghânggu jhâlân, setiap bâdâ orèng lèbât, mon bâdâ orèng lèbât, patè'è masalan. Maka dhisa haddhâ kodhu patè'è, ya. Arè mon jhâ' sakèng hokom Islam. Au bi qatlin wa salbin, atabâ kalabân èpatè'è, wa salbin bân èthangthang, salib, ya. Dhâddhi, atabâ kalabân èpatè'è, paman satèya, apa nyamana, kalakowanna orèng jârèya, neng-neng è jhâlân, aghânggu orèng lèbât, bâdâ orèng lèbât, sala èrampok, dhi'-andhi', masalan, pas èpatè'è orèngnga. Maka dhâggi' ajhâr orèng tangghâ jârèya patè'è pas ghi' èthangthang. Dhâddhi patè'è ghâllu pas sabâ' neng pèngghir jhâlân, neng pèngghir jhâlân èthangthang. Jenazah mayyit jârèya sampè' apa? Saarè 2 arè, sopajâ apa? Dhâddhi patè'è ghâllu, mon rèng mayyit apa, èpendem buntu, pas sabâ' pèngghir jhâlân. Sopajâ apa? Sopajâ dhâddhi efek jera dâ' ka sè laèn. La rèya arè mon jhâ' sakèng hokom Islam. La hokom dhâ-kadhâ rèya. Hokom dhâ-kadhâ rèya rèya, arè paman, iyâ kan kessanna kejjem. Kessanna kejjem. Tapè encan Islam rè rahmatan lil alamin. Akadhi sè ampon serrèng èsampayaghi bi' sèngko' bahwa rahmatan lil alamin jârèya tidak harus pas lembut-lembut terros. Dhâddhi rahmatan lil alamin kowa Islam rèya menerapkan satu tindakan, satu pelaksanaan hukum sè bisa efekka kaangghuy anampa'aghi kanèserran dâ' ka orèng alam kabbhi. Conto, di antarana dhâbuna ulama arapa? Dengan cara rèya nèser dâ' ka sè laèn, sopajâ orèng laèn ta' nèndhâ, otabâ nèser dâ' ka masyarakat sekitar, sopajâ orèng masyarakat sekitar ta' apa nyamana, ta' ècapo' bân jârèya. Ajiyâ kan rahmatan lil alamin jhughân. Arapa bi' Islam èpaènga' rèya? Ma' pas diperlakukan sedemikian. È dimma can Islam rahmatan lil alamin? Kanèserran dâ' ka alam kabbhi, dimma rampa' kanèserranna? Akan cora'an seakan-akan kejjem, ya kan? Èpatè'è paghi' èthangthang, otabâ èpatè'è ètogel tana bân sokon. Bhidhâ-bhidhâ kangan bân kacèr, masalan. Yâ rèya la, di antarana rahmatan lil alamin è dinna' rèya, apa nyamana? Ya rahmatan ka sè anu rèya ma'lè sapora dhusana, karena kalabân èjhâlânnaghi had rèya, maka insyaallah orèng sè melakukan tindakan nè sapora dhusana. Rahmatan lil alamin. Otabâ rahmatan lil alamin dâ' ka sè laèn, sopajâ orèng-orèng laèn ta' nèndhâ. Efek jera. Rahmatan lil alamin. Ma'lè orèng-orèng laèn tidak melakukan dosa yang sama. Jhughân rahmatan lil alamin, dhâbuna ulama, rahmatan lil alamin dâ' ka orèng-orèng sekitar. Arapa? Kan nèser orèng laèn. Mopa orèng dhâ-kadhâ rèya ètorot, kan bisa ganggu dâ' ka kenyamanan, kan? Mengganggu dâ' keamanan. Jadi di antarana lettak rahmat daripada rahmatan lil alamin. Dhâddhi rahmatan lil alamin rèya bânnè èokor secara kasat mata saos. Oh, rèya terkesan nga' rèya, or ta' rahmatan lil alamin, enggak, tidak seperti demikian. Tetapi èokor asalkan, dhâddhi Islam rèya segala tindakan, aturan Islam seperti apapun kelihatannya, maka di situ tetap bâdâ apa ya, è dissa bâdâ rahmatan lil alamin. Namon, dhâ-kadhâng abâ' rè nogghâ, dhâ-kadhâng abâ' ta' nogghâ. Dhâddhi, mopa rahmatan lil alamin kodhu sè èkatèla' mata kalabân lembut, lembut, lembut saos. Nah, bisa dhâddhi ketika bâdâ penerapan hukum Islam sè kessan secara kasat mata, kessanna kasar, pas èangghep Islam ta' rahmatan lil alamin. Ya, rèya la conto. Tongghâl orèng ko' serrèng aghâbây bhândhingan ka kakè. Tongghâl hokom ranjam. Hokom ranjam, mon bâdâ orèng zina muhson, jhâ' sakèng hokom Islam, asalkan memenuhi syarat-syarat, ya tongghâl nga' rèya kan bâdâ syarat-syarat tertentu. Sesuai aturan, sesuai undang-undang, sesuai syarat-syarat, maka orèng-orèng zina muhson kan mon Islam èpakon ranjam. Èsabâ', paèyancan kalabân bâto sè dheng-sedheng sampè' matè, iyâ kan? Arè mon èpèkkèr secara jhellingan kan dzalim. Seakan-akan di dissa tadâ' sakalè rahmatan lil alamin. Bahkan bisa dhâddhi, bisa dhâddhi, ya, èangghep melanggar hak asasi manusia. Iyâ kan? Bisa dhâddhi kan? Ya, la, arèya Dhâddhi, namèla dâri jârèya, kita penting memahami hukum-hukum Islam, pas termasuk hikmat daripada penerapan sehingga rahmatan lil alamin sè nampa'. Rahmatan lil alamin jârèya nampa'. Ya, dhâddhi, enga' rèya, dhâddhi, jhâ' kor-sakor kita rèya, dhâddhi, mengertikan rahmatan lil alamin harus betul-betul paham. Jhâ' sampè' kita hanya memahami, can sèngko' ghellâ' rahmatan lil alamin ko pas sè lembut saos ka matandhâ. Bân arèya pernah èjhârannaghi bi' Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Akantha ranjam, ya, kan pernah èjhârannaghi bi' Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi sè alako. Apa Kanjeng Nabi ta' rahmatan lil alamin? Jhâ' sampè'. Kanjeng Nabi rahmatan lil alamin. Kanjeng Nabi kata bâdâ apa asmana Sayyidina Ma'iz. Sayyidina Ma'iz. Wah, iyâ masyhur sejarah, cerita tentang Sayyidina Ma'iz. Sayyidina Ma'iz sampun mengakui dirinya bahwa beliau rèya melakukan ini, ini. Kanjeng Nabi sampun la sudah memenuhi syarat, ya ranjam. Arè lambâ', Kanjeng Nabi. Apakah Kanjeng Nabi ta' rahmatan lil alamin? Jadi perlu kita, apa ya, sajân ngènga' man-zaman satèya, ngènga' man-zaman satèya orèng, sebagian orèng, la pas orèng karoghun abâ'na karoghun sè tao sakonè' tentang Islam, tao sakonè' tentang hukum Islam, lah berbicaranya rahmatan lil alamin malolo. Nah, mereka taon rahmatan lil alamin adalah satu tindakan sè lembut terros. Sehingga ketika pemahaman rahmatan lil alamin harus kelembutan-kelembutan terros, can ko' sè ghellâ'. Ketika bâdâ penerapan hukum Islam, sè kessanna secara kasat mata cora'an, dissa kasar, kadhâlim, bâdâ kadhengkèyan, bisa saja andi' anggepan, "Oh, Islam rè ta' rahmatan lil alamin." Bahaya. Jadi, ayolah. Jadi kita rè kalau mau berbicara apa nyaman tentang, ya, bahas tentang aturan, hukum, ya, kodhu betul-betul orèng tao lah. Ya, kodhu betul-betul orèng tao. Orèng satèya rèya, sapa sè ta' mau berbicara tentang masalah hukum, ya? Zaman media. Zaman media. Mohon maaf saos, dhâng-kadhâng orèng kèng karoghun, apa ya, jhâ' bânnè engko' arassa orèng alèm, engko' orèng rassa berilmu, ndak. Ya. Kadhâng orèng karoghun ajhâr ka buku, ya. Mellè buku è sar-pasar, kan bânnya' terjemahan kitab memahami, oh, malah berbicara tentang masalah agama. Pon ta' masalah hukum. Padahal al-ilmu ma yu'khadhu min afwahir rijal. Ilmu dikala dari lisan para ulama. Kadang-kadang apa yang kita fahami, kadang-kadang tidak sesuai dengan ketentuan sè berlaku. Iyâ, Kè. Dhâddhi, Mas Ban satèya, enjâ' engko' bânnè engko' arassa alèm. Mèlana engko', ya, engko' pribadi, engko' nerrangngaghi, ta' palebbi, nerrangngaghi sesuai apa sè èkataowè sèngko', ta' bângal engko'. Apa nyamana, masalan satèya, makolar fatwa, makolar fatwa satu pendapat sè mungkin tidak biasa, ta' apa nyamana, ta' biasa èbahas sareng ulama-ulama salaf. Untuk zaman-zaman satèya kan bânnya' kalakowan-kalakowan sè mungkin zaman lambâ' tadâ' kan. Sehingga harus keluar fatwa, keluar keputusan hukum. Engko' ta' bângal. Pas sakora fatwa, pada tanya, "Oh, sekian mon sapanèka, sapanèka kadhi ponapa?" Nah, polè masalah ilmu rèya ta' nèng enca'-nenca', apa, ta' nèng anu, ghi, ta' nèng ra-ngèra. Arè memutuskan satu hukum, arè ta' nèng ra-ngèra. Rassana dâ' iyâ, jhâ' dâ' iyâ. Ya, wal fatwa bi ghairi ilmin. Aburuk, makolar fatwa tanpa dasar pengetahuan, haram. Apa polè teppa' ka kalèro. Sanajjân la bhendher, arè pagghun jhubâ'. Bângalla ngokomè, jâ. Apa ta' tao. Dhâddhi, ya, la rèya, dhâddhi, arèya jârè abâli polè dâ' ka termasuk rèya, apa nyamana, orèng-orèng qutta'ut thariq, orèng sè mègghâ' jhâlân jârèya, arè harus, mon èyahad jhâ' sakèng hokom Islam, arè la ghi' bhuru. Tapè rè sènga' la arè, harus, arè sè ngalakonè ini harus pamarènta. Iyâ, paman pamarènta sè ta' jhâlânnaghi ka hokom rèya, dengan alasan dialah, itulah, iyâ la terserah, lagi pangghi pamarènta jârèya paghi' ajunan Pangèran. Ghi' pangghi apapun alasannya. Ghi' pangghi mereka-mereka è ajunan Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi bânnè urusan amon pas abâ' sajhâlannaghi rèya kalèro. È dimma dhâggi' abâ' patenna ta' rè-marè. È dimma abâ' pagghun kalèro, main hakim sendiri. Sabârâng macem la. Dhâddhi ella la. Arè hokom tha-katha rèya rè. Arè, ya, bisa dikatakan karo karè bâca'anna. Karo karè hokomna, pelaksanaan tadâ'. Pelaksanaan tadâ'. Wa minha adamul wafa'i bin nadri, termasuk dari maksiat badan, ta' nyampornaaghi nadhar. Ya, ta' mennoè nadhar, ta' jhâlannaghi nadhar. Nadhar rèya, tètongghâllâ nadhar, conto nadhar rè, imma kalabân lafal nadhar, otabâ kalabân lafal awâjibbhâghi sèttong kalakowan. Nah, dhâddhi nadhar rèya apa nyamana? Masalan, saompama, sèngko' mon parèngè tekka hajhât, wajib ka sèngko' asadhâka. Sadhâka padahal hokomma sonnat. Nah, kalabân ngoca'aghi wajib, berarti nyamana nadhar. Otabâ satèdhâ, ala otabâ lafal ngoca'aghi nadhar. Sèngko' anadhar. Mon engko' èparèngè tekka hajhât tang urusan rèya, engko' asadhâka. Maka sadhâka pas dhâddhi nadhar, pas wajib. Bâdâ orèng kèng karo ghun kèng niyat, laèn polè. Engko' andi' niyat, ya, Ma. Andi' niyat ko' mon tekka hajhât entara nyalasè dâ' ka Ampel. Andi' niyat, ya, karo andi' niyat, andi' ngen-angen. Iyâ, bânnè nadhar, jâ' kèng orèng pagghun tako', ya. Mola, sakalè ya tako', engko' polana niyat tekkanè pas ring-ghâringen engko', ring-ghâringen, kan. Ya, jâ' mitos, ya, la, ya. Dhâddhi bâdâ nadhar, bâdâ andi' niyat. Dhâddhi nadhar, ya, encan sè ghi' bhuru. Imma kalabân ngoca' engko' anadhar, otabâ awâjibbhâghi. Sèttong kalakowan padahal jâ' nè bârâng wajib. Sèngko' anadhar, otabâ engko' wajib ka sèngko' asadhâka mon tang urusan èparèngè tekka hajhât, èparèngè gol. Dhâddhi, begitu hajhât tekka otabâ gol urusan, pas kodhu jârèya sadhâka kalabân niyat nekkanè nadhar. Nah, anadhar rèya tantona kalabân kalakowan-kalakowan ta'at. Kalabân kalakowan-kalakowan ta'at. Dhâddhi, mon bâli manabi kalabân kalakowan-kalakowan maksiat, ta' dhâddhi nadhar rèya. Otabâ nadhar kalabân kalakowan wajib, ta' dhâddhi nadhar. Sabâb la kan la wajib. Paman kakè bâdâ orèng anadhar, "Engko' parèngè tekka hajhât, wajib ka sèngko' dhâggi' sholat dhuhur." Makè la ta' kèng pola tekka hajhât, kan pagghun wajib sholat dhuhur. Otabâ satèya anadhar, anadhar kèng kalakowan maksiat. Kaulâ andi' nadhar, Ma', dâlem, Ma'. Mantana ana' sè dâ' ngodâân, panèka bi' kaulâ kan la ngaghâbâ dhi-budhi, kaulâ anadhar nangghâ orkes. Anadhar nangghâ orkes. La, jhâ' jhâlannaghi, ta' wajib, jâr bahkan mon jhâlannaghi, dhusa. La, nadhar sèstona ta' patè bhâghus. Dhâbuna ulama, nadhar ta' patè bhâghus. Kan nadhar kan seakan-akan apa ya, secara kasar kan, engko' alako bhâghus, kor tekka kan, dâ' iyâ. Sementara orèng alako bhâghus, mayu' la kalako, la ta' osa nantos tekkana bâ' sakèyan. Kan tongghâl apa? Masalan, anadhar, engko' anadhar. Engko' anadhar dhâggi' rè tang urusan mon parèngè tekka hajhât. Engko' anadhar, engko' asadhâka 100.000 otabâ 10.000 masalan. Seakan-akan engko' buru asadhâka, kor tekka. Mon ta' tekka, ya enjâ' engko' ta' asadhâka. Kan lorosè kèng ngajhi kan. Jadi ta' bhâghus. Para jâ coba rè anadhar. Iyâ, bur-lebur anadhar. Kaulâ anadhar, Ma', dhâdhâ bilâ tekka sè iman. Neng bâdâ dungèng, kan? Orèng noro' parao. Can lambâ'. Noro' parao, teppa' tengnga tasè', omba' rajâ. Omba' rajâ, anadhar. Sèngko' anadhar mon parèngè salamet dâri ta' engko' nyambelliyâ sapè. Engko' anadhar, engko' asadhâka nyambelli sapè. Jhân ka pèngghir. Parao jhân ka pèngghir. Ollè abâ' ka pèngghir apa? Engko' poko'na nadhar. Èbâli'in polè. Engko' parèng salamet, engko' anadhar nyambelli embi'. Jhân kènè'an. La, la, jhân ka pèngghir, jhân sè parao, ollè salamet, ollè abâ' nyambelli ajâm. Engko' parèng salamet. Artèna orèng ngajhi dhâddhi, obâ-obâ orèng. Engko' la nadhar parèng salamet tekka hajhât, engko' dhâggi' nyambelliyâ ajâm. Tinggal sakonè' obâ. Engko' andi' nadhar, kor parèngè salamet, engko' asadhâka tellor. Ngentas dâri tasè' dâ, ya. Ngala' tellor ghi' saparo duwâ', saparo sè èbâghi ka orèng. Artèna apa? Artèna orèng-orèng anadhar sè dhâng coba kana, ta' nekkanè. Karo ghun parappa'na anu. Dhâddhi orèng anu, calon apa ya, calon, rè calon. Kaulâ nadhar, Ma', kor kèng parèngè tekka Ghulâ parèng dhâddhi panèka jadi, ghulâ kan nadhâr, ghulâ aparènga sekian ka panjhennengngan. Engko' anadhâr, Kè', kakè. Kor engko' parèng tekka dhâddhi kalèbun, pamana. Ko' kor dhâddhi kalèbun, ko' kakè rèya engko' mellèyaghin sepeda. Sepeda motor. Dhâddhi, ma' sepeda, bâna ta' èberri'. Bâna tadâ'. Dinèyaghi, la ra ghâmpang yâ ghi' bânnya' kaparlowan. Bânnya' kaparlowan. Yâ rèpot sè naghi, cè' la kala bânnè maotang. Kèng andi' nadhâr. Yâ, tapè pagghun è akhèrat, jârèya. Pagghun è akhèrat. Ètaghi ghu'-lagghu'. Yâ, kor ghun parappa'an parlo rowa. Makè man katè bâgiyâ. Iyâ kan? Ghulâ nadhâr. Engko' nadhâr, Kè', Kè'. Ma' engko' tolongè, engko' nadhâr. Kor parèngè tekka engko' rè dhâddhi rèya, dhâddhi rèya, dhâddhi rèya. Tang emma' bi' engko' èbâghi ka kakè. Obu. Emma' èbâghi. Ma' polè. Ding la dhâddhi, adâ'. Lobâr ta' lobâr? Lobâr. Dhâddhi mèla Nabi Imam Ghazali pessen, "Wal yakun ihsanuka ilan nasi fi'lan bila qaulin." Kakè rè ingin, kalau ingin berbuat baik ke orang lain, ya, bentuk kelakuan sah, ta' usah ngoca'. Apalagi terro abâ'na lako bagus, lako kalako. Para sedekah, lako sedekah. Mungkin karo ghun ngoca', engko' kakè abru sanja, janji satèya. Lagi kakè bi' engko' mellèyaghin pesawat lagi. Ajâ karo ngoca'. Makè rèng sakampong, ngèrèng rèng kampong, polong-polong, sampèyan ghulâ dukung ghulâ ghi. Sampèyan, sampèyan, sampèyan ghulâ kor dhâddhi. Sampèyan èbângonnaghin apartemen, sampèyan èbângonnaghin roma, sampèyan bângonnaghin anu, mellèyaghin sprint sabâ bân laèn samacem. Karo ghun ngoca' ta' lowa. Bilâ ètagi. Dimma ro kakè? Yâ, kan apa sè èbâbângonna? Ayo, yâ engko' tang roma dhibi', yâ. Rosak, pas bângon roma kakè. Kan iku wajib. Dhâddhi kakè, yâ, engko' rokèng la ngoca' ro. Malè kakè nolongin. Kan iyâ kasar. Dhâddhi arè tadâ', apa, nyampornaghi kalabân nadhâr termasuk maksiat. Maksiat bhâdhân, yâ. Wal wisalu fis shaumi, bân nyambhungi pasa, nyambhung pasa. Termasuk maksiat nyambhung pasa ko', apa nyamana, pasa 2 arè ta' bhâtalèn sakalè rè, haram. Karo Kanjeng Nabi, arè sè ollè, khususiyat Kanjeng Nabi pernah nyambhung pasa. Mon karo ommaddhâ ta' ollè, ta' ollè nèndhâ. Ta' ollè nèndhâ. Sebab bânnya' syariat-syariat rèya aturan khususiyat untuk Kanjeng Nabi, spesial untuk Kanjeng Nabi. Ommat ta' bisa nèndhâ. Termasuk akadha nyambhung pasa rèya. Kanjeng Nabi nyambhung pasa ta' apa-apa. Tapè mon ommaddhâ ta' ollè, haram. Dhâddhi rajâ la maghrib, la, yâ, abhâtarèn. Termasuk aro polè, araji. Araji mon ommaddhâ kan palèng bânnya' pa'-empa', tapè mon Kanjeng Nabi bisa lebih dari empa'. Arè khususiyat untuk Kanjeng Nabi. Wa akhdhu majlisi ghairihi, bân ngala' katoju'na orèng laèn. Yâ. Ngala' katoju'na orèng laèn, bâdâ katoju'na orèng laèn, pas èrampas. Arè haram. Au zahmatul mudhiyah, atabâ masella orèng laèn sè masakè', alancet orèng laèn neng katoju'an, nè masella. Zalim, arè maso' kadhaliman, maso' kadhengkiyan, arè jhughân haram. Au akhdhu naubatihi, atabâ ngala' bâgi'na orèng laèn, ngala' bâgi'na orèng laèn. Masalan bâdâ du'uman. Sèttongan, duwâ'ân, tello'an, pas èkala'. La arè umum. Ngala' bâgi'na orèng laèn nè umum. Dhâddhi termasuk ngala' katoju'na orèng laèn, termasuk apa? Termasuk ngala' antriyan. La arè orèng ta' tao, yâ. Dhâddhi kakè paman, yâ, adaftar neng sèttong kalakowan. Atabâ apa paman? Kakè, apa nyamana? Yâ, walhasil antriyan la. Harus sè jhâ' ngèco', ro. Artèna jhâ' apa, yâ? Jhâ' ngala' bâgi'na orèng laèn. Paman kakè antri nomer 5, yâ kodhu sabbhâr neng nomer 5. Aro mungkin ngala' bâgi'na orèng laèn, orèng cè' padâ kabhuru. Aro jhubâ', ta'? Mèlana ta' kèra tolès kan, budayakan antri, yâ kan. Budaya artèna apa? Jhâ' sarang. La arè aturan syariat. Arè bi' syariat padâ iyâ, malè orèng sè ta' sarang rebbhu'. Bahwa sènga' kakè rè mon ngala' bâgi'na orèng laèn, è dissa resiko, sala dhusa, otabâ mon ta' bhunten, dhâddhi pertokaran kan, iyâ kan? Iyâ kan, la karè calmet. Dhâddhi antri tongghâl kakè mellè bensin, masalan. Iyâ, soro antri, antri. Otabâ apa daftar apa, kakè soro antri, yâ antri. Jhâ' anu, jhâ' ngala' bâgi'na orèng laèn. Oh, ya, termasuk pangala' bâgiyân orèng laèn, umum, ya, paman du'uman. Du'uman, ibadah du'uman. Per orèng paman 100.000. Ternyata bâdâ sèttong orèng ngala' 200, ngala' bâgiyân orèng laèn. Haram. Ya. Wa akhdhu naubatihi, au akhdhu naubatihi. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam bissawab.